uthi mfoka mthatha ngiyajabula manikhuluma iqiniso kanje uthi mina uShembe ngangiminyanya uthi wakuthi wakuqhamuka iNazaretha vele ngixapha ngithimisa amathi bese ngiyahamba uthi ngelinye ilanga ngabona inhlanhla uthi iphuma ethempelini uthi ngase ngiyamthuka ngabuthuka ubhombela ngathi uShembe wenza ukuthi ethi uShembe wandiza uthi ngase ngiyamthuka uShembe uthi ngathatha amagqatha amathathu ngathi 1 2 3 wese sithatha uthi ngawa ngeqimbuka kanti sengiyashona uthi uNdwandwe ngathi mase ngingale uthi ngabona uShembe ubaba mkhulu engihudule engidonsa ngesandla sakhe engibambela lapha eqakaleni engihudule enhlabathini eyongifaka endaweni yomgodi uthi kwakungesililo kulo yamgodi omnyama uthi wangidonsa uthi wathi esangidonsa waqhamuka isalukazi esasigqoka inantsuka engcolile uthi kwakugogo wami ohambe ephostile emhlabeni kodwa ngale ngibona usefaka inantsuka engcolile wafuka waguqa phambi kwababa mkhulu ephethe uzuka wathi inkosi ungedabukele thina kodwa ngalomntwana nathi bese sithembe yena ukuthi seyonyulwa uyena lana uthi ayisithi inkosi uyosindela